Arékèrèké àwa gbàràdà. Arékèrèké, arékèrèké àwa gbàràdà o. Arékèrèké àwa gbàràdà. Arékèrèké, arékèrèké àwa gbàràdà o. Ìdánilẹ́kọ̀ọ́ tí èní ìró kọ́nsọ́nàtì ni a máa yẹ̀wò gẹ́gẹ́ bí ẹ ṣe mọ ọ̀tọ̀ lórí pé ajíṣe bí Ọ̀yọ́ ni à ń rí, Yorùbá ò ní ṣe bí bàbá ẹnìkọ̀ọ̀kan. Àwa máa wo gbogbo ohun tí ó rọ̀ mọ́ ìró kọ́nsọ́nàtì ní òní. Kọ́nsọ́nàtì èdè Yorùbá méjìdínlógún péré ni. Nínú ìdánilẹ́kọ̀ọ́ álífábẹ́ẹ̀tì tí a ṣàlàyé, álífábẹ́ẹ̀tì 25 ni ó wà nínú èdè Yorùbá. Tí a bá ti wá yọ ìró fáwẹ́lì 7 kúrò nínú ẹ̀ fún àwa tí a dára nínú èdè ìṣirò, a máa rí pé 22 náà ni ó máa kù. Tí a bá ti yọ 7 kúrò nínú 25, 22 ni ìró kọ́nsọ́nàtì tí a ní. Àwọn ìró kọ́nsọ́nàtì náà ní ojú pátákó yìí. A ní b, d, f, g, b, i, j, k, l, m, n, p, r, s, ṣ, tí, wí àti yí. Àwọn ìró kọ́nsọ́nàtì kò jù báyìí lọ nínú èdè Yorùbá, 18 péré náà ni wọ́n. Ẹ jẹ́ kí n fún yín ní iṣẹ́ àṣetiléwá. Iṣẹ́ àṣetiléwá náà kò ní le lọ́pọ̀. Mo ń retí ọ̀rọ̀ 10 tí ìró kọ́nsọ́nàtì tí ó pilẹ̀ rẹ̀ nínú ìdánilẹ́kọ̀ọ́ tí ó ń bọ̀. Arékèrèké àwa gbàràdà.